ntshai dua. Hnub no na, hnub no yog lub 2 hli ntuj 18 na, kuv thiab kuv tus poj niam wb tuaj ncig ua si, ncig tab laj ua si. Wb los noj mov no na, wb los noj mov ntses cub thiab nqaij npus, nqaij nyuj tsaws thiab zaub thiab ntses cub na. Nej koj hab lo lus peb noj mov, wb noj mov. Nyob zoo no cov phooj ywg sawv daws nej sawv daws na, hnub no wb rov qab tuaj yuav zaub noj hauv lub tab laj no Suav no na. Ces wb noj mov thaum wb mam mus shopping na. Ces no wb ob niam txiv no wb nyiam noj cov ntses cub na, cov no yog lawv hu ua steam fish no, nej yeej paub, peb yog Hmoob ces nej paub tias ntses cub qab li cas yog. Tab sis mas lawv txawj cub kawg qab kawg na. Ces nej ib tsoom phooj ywg sawv daws nrog wb noj nrog wb saib tias seb cov no tus ntses no lawv ho cub qab tau npaum li cas es kuv noj ib qho rau nej saib hais tias tus ntses no qab npaum cas na. Nej lwm zaus yog nej leej twg ho tuaj txog hauv peb lub zos no ces nej los nrhiav wb ob niam txiv no na. Es wb yuav coj nej tuaj nrog wb noj cov ntses cub no thiab lawv muaj ntau yam tshaj qhov ntses cub no na. Koj xav noj kab pum los yeej muaj kab pum, ho koj xav noj lobster los yeej muaj ib yam nkaus na. Ces kuv saib ib qho nqaij ntses no rau nej nim no saib seb tus ntses no ho qab npaum li cas na cov phooj ywg sawv daws na. Nej ntsia noj kiag na. Qab kiag. Qab tshaj plaws. Nej sawv daws nrog kuv wb ob niam txiv noj tshais na. Es ua li ntawd cov phooj ywg na, es peb mam li ho saib ntxiv mus tom ntej no thiab, ho muaj dab tsi zoo ces peb mam saib ntxiv na. Noj nqaij nyuj thiab mas koj niam, nqaij nyuj tsaws. Los neb qhov nqaij nyuj tsaws no rau nej saib thiab os. Saib cov no cov leeg nkaus nkaus xwb na. Qab tiag. No qhov zaub thiab na. Qab tiag ib tsoom phooj ywg. Nej tsum tau tuaj nrog wb ob niam txiv no noj ib tug ntawm lub lab no na, qab tshaj plaws no. Ok, ua li ntawd xwb na, es peb mam li ho saib mus ntxiv tom ntej seb ho muaj dab tsi wb mam ho thaij rau nej saib ntxiv na. Es los wb noj mov me koj txiv. Ua li ntawd phooj ywg, cov phooj ywg na, kuv tus poj niam hais tas ces kuv pais noj na. Ok, thov nej cov phooj ywg tag nrho sawv daws na, txhais tus hlob tus me, tus laus tus hluas na los nrog wb noj na, thiab lwm hnub tuaj txog wb lub zos no tiv tauj wb na, wb niam txiv no tiv tauj wb, tiv tauj wb tshooj YouTube no no mas, ces wb mam li coj peb sawv daws tuaj noj na. Ces li ntawd na, ces ua tsaug rau sawv daws, bye.